Mejuah-juah man banta kerina. Kita si lit i bas ibadah live streaming enda. Secara khusus man bandu turang senina kami, si sekali enda denga kam ikut erkebaktin tahun baru i bas ibadah live streaming enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Kebaktin enda ngingetken kita kerna perkuah ate Dibata, si naruhken kita mentasi tahun si ndekah, si dem alu perbeben. Jenari iatankenNa kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben nggeluh. Arah kebaktin enda, mari situduhken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Perpulungen alu mehamat ipindoken kami tedis. Mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 122, bait 1 ras 3. O Tuhanku, sampat aku. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, ikawalina kita, subuk suari ras berngi, Ia kap si Mada Kuasa, seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, si nibuat i bas Masmur 134 ayat 3. Ipasu-pasu Tuhanlah kam i Sion nari, Tuhan si nepa langit ras doni. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken, Kitab Ende-enden nomor 117, bait 1 ras 2. Enggo mentas tahun male e. Perpulungen banci kundul. Keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Dibata mereken wari-wari guna siisi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi, iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru, e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari, jumpa me kita ku bas tahun si mbaru, e maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenNdu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sabap lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinNdu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap ibereNa kepercayan man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatankenNdu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. IatankenNdu denga kami ngaloken keleng ateNdu, gia la metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehen erkiteken la siidah serpang luah. Man-maun keri gege erkiteken perbeben si lalap la erkedungen. Kukal dalanta bene erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik alu la sieteh oratna, dingen perbeben e jadi dalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 293, bait 1 ras si peduaken. Meriah ukur kami, o Tuhan. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias ateNdu si enggo tersuan. Igejap kami kuasaNdu, Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si iberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam. La tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas erdiakoni, juruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparkan ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia erdosa, meluat mekelesa. Usur labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen, megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami. Kurang tanggung jawab kami i bas mabai keluarga guna nandai Kam, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Usur labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, menam-menam lanai ngasup jadi teman ari i bas jabu. Lanai banci jadi ingan tertande dikune lit perbeben. Kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo. Ngaku kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Usur labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak si nguda i tengah jabu ras gereja, menam-menam lanai ieteh kami uga carana ngergai diri, erkiteken ngikutken sura-sura doni enda saja. Kurang mediate kami nandangi orang tua, kurang metami i bas erturang ersenina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Usur labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras Ia. Alu mehamat perpulungen ipindoken kami tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakNa bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruiNa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, nina, "Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura mperobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapan i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padaNa, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 92, bait 1 ras 3. Kam kap lalap man ikutenku. Perpulungen banci kundul. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kitap Galati 4 ayat 1 seh 7. Galati 4 ayat 1 seh 7. Iogeken kami man banta kerina. Tapi perlu kutambahken, asum anak-anak denga si ngalo tading-tadingen, bagi budak ia ibahan. Aminna pe ia nge situhuna si mada kerinana. Asum ia nguda denga, lit si ngepkep ia dingen si ngganci ia, i bas kerina urusenna, seh ku paksa ia itetapken bapana. Bage me pe nai, asum kita lenga dewasa, kita pe jadi budak kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tapi kenca enggo genep paksana, enggo isuruh Dibata AnakNa. AnakNa e tubuh arah sekalak diberu, janah nggeluh i teruh undang-undang kalak Jahudi. guna nebusi kalak si i teruh Undang-undang, gelah banci kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Tandana maka kam anak-anak Dibata, isuruh Dibata Kesah AnakNa ku bas pusuhta, e me Kesah si erlebuh, "Bapa, o Bapangku." E maka lanai bo kam budak, tapi anak. Janah erkiteken kam anakNa, ibereken Dibata me man bandu kerina si enggo isikapkenNa guna anak-anakNa. Sejenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen kekelengen Tuhan, mari kita ersada i bas toto. Ertoto kita. Malem kel ate kami, Bapa. E maka ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Sebab erkiteken lias ras perkuah ateNdu, enggo tadingken kami tahun si male 2020. Bengket kami ku bas tahun si mbaru, 1 Januari 2021. Terpuji Kam, Bapa, i bas kiniulinNdu, kemulianNdu, i bas keleng ateNdu ras pasu-pasuNdu, si enggo naruhken kami seh i bas paksa enda. Bapa, tole kami merindukan kebenaran firman Tuhan, penuntun kami i bas tahun si mbaru enda. Gelah i bas tahun si mbaru enda pe, kami tetap satu dengan Tuhan. Kami di dalam Tuhan, Tuhan di dalam kami. Gelahna keselamaten tetap jadi sikerajangen kami. Gelah tetap malem ate kami segedang-gedang tahun si mbaru enda pe. Ngerana Kam man kami, Bapa. Urapi kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Petangkas kataNdu jadi pelita bagi kaki kami dan terang bagi kehidupan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Bilangen 6 ayat 22 seh 27. Inilah firman Tuhan, landasan khotbah di tahun baru ini. Saya membacakannya kepada kita di dalam bahasa Indonesia. Ucapan berkat imam. Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada Harun dan anak-anaknya, beginilah harus kamu memberkati orang Israel. Katakanlah kepada mereka, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera." Demikianlah harus mereka meletakkan nama-Ku atas orang Israel, maka Aku akan memberkati mereka. Sampai di sini pembacaan firman Tuhan yang kedua. Jemaat yang dikasihi Tuhan, selamat tahun baru bagi kita semua. 1 Januari 2021 telah dianugerahkan, diberikan Tuhan kepada kita. Apapun ceritanya, apapun peristiwanya, kisahnya yang kita telah jalani kemarin, semalam, atau genap di tahun yang lama 2020, yang pasti bahwa kita sudah dihantarkan Tuhan memasuki tahun yang baru, hari pertama 2021. Bukan karena kuat dan gagah kita, bukan karena hebat dan kemampuan kita, tetapi semua karena kebaikan Tuhan, kemurahan Tuhan, kasih-Nya di dalam kehidupan kita. Mari, jemaat yang dikasihi Tuhan, baik di gereja maupun di rumah masing-masing, atau mungkin di luar rumah, mungkin di tempat keluarga atau di tempat yang lain, jangan lupa ucapkan selamat tahun baru kepada kiri kanan kita, walaupun mungkin salamnya seperti salam seperti ini, salam India, salam namaste, salam hormat, atau salam sehat, tangan di dada. Ya, kita bersukacita karena kasih Tuhan kepada kita. Firman Tuhan di kebaktin tahun baru ini mengedepankan tentang berkat yang dari Tuhan kepada Israel dan juga tentunya kepada kita semua. Ya, Tuhan memerintahkan Musa supaya menyampaikan kepada Harun dan anak-anaknya kata-kata berkat yang harus disampaikan kepada bangsa Israel, agar dengannya bangsa Israel mendapatkan, menerima berkat Tuhan. Ya, ini yang disampaikan dari nats khotbah kita. Dengan kata-kata ini, dan bukan sekedar kata-kata, tetapi dengan firman inilah bangsa Israel menerima berkat Tuhan. Berkat itu sedemikian penting di dalam kehidupan bangsa Israel, juga di dalam kehidupan kita. Tanpa berkat, kita akan sengsara. Tanpa berkat, maka hidup kita akan binasa. Ya, tanpa berkat, hidup kita tidak ada artinya. Kita tidak akan sampai kepada tujuan hidup kita. Kita bilangan mengisahkan kisah perjalanan bangsa Israel dari Gunung Sinai menuju ke tanah perjanjian Kanaan. Di dalam kitab Bilangan ini, kita menjumpai, kita menemui bagaimana bangsa Israel sering sekali ada di dalam ketakutan, kesangsian, kebimbangan akan penyertaan Tuhan, kuasa Tuhan, pertolongan Tuhan. Mereka meragukan kuasa Tuhan, kasih dan berkat Tuhan di dalam kehidupan mereka. Tetapi Tuhan, oleh karena kasih-Nya, oleh karena kemurahan-Nya dan kesetiaan-Nya, Dia tak henti-hentinya memberkati umat-Nya. Dan inilah yang diperintahkan Tuhan kepada Musa untuk disampaikan kepada Harun dan anak-anaknya. Kita tahu bersama-sama bahwa Harun dan anak-anaknya itulah menjadi imam, imam. Bahkan Harun dan anak-anaknya dan keturunannya nanti akan menjadi imam besar. Ya. Menjadi imam besar. Perantara antara bangsa Israel dengan Tuhan, atau juga perantara antara Tuhan dan umatnya manusia. Itulah fungsi imam. Dan salah satu lagi tugas imam yaitu memberkati umat Tuhan. Memberkati umat Tuhan, supaya dengan berkat itulah mereka hidup di dalam damai sejahtera. Jemaat yang dikasihi Tuhan, di dalam menjalani tahun yang baru ini, 2021 ini, kita sangat membutuhkan berkat Tuhan. Baik kita orang tua, kita membutuhkan berkat Tuhan. Anak-anak muda kita, baik di dalam pendidikannya, sekolahnya, studinya, juga yang sudah bekerja, mereka membutuhkan berkat Tuhan. Yang sudah bekerja membutuhkan berkat Tuhan. Yang belum juga membutuhkan berkat Tuhan. Di dalam pergaulan, kita membutuhkan berkat Tuhan. Penyertaan Tuhan dalam segala hal. Kita membutuhkan berkat Tuhan. Terlebih pada saat ini, sampai pada saat ini, 2021 ini, pandemi COVID-19 belum berakhir. Masih ada di sekeliling kita, di sekitar kita. Dan dampak yang diakibatkannya tidak sedikit. Dampaknya juga cukup hebat. Baik hal ekonomi, pekerjaan kita, banyak yang kehilangan pekerjaan, dampak sosial. Anak-anak harus belajar dari rumah. Dan dampak-dampak yang lain. Banyak sekali diakibatkan oleh COVID-19 ini. Akan semua dampak ini, akibat ini, kita sangat membutuhkan Tuhan dan berkat-Nya di dalam kehidupan kita. Supaya dengannya kita jauh dari rasa cemas, ketakutan, dan kekhawatiran di dalam kehidupan kita. Supaya kita tidak seperti bangsa Israel dalam perjalanannya dari Gunung Sinai tadi ke Kanaan, ke tanah perjanjian itu. Supaya kita tidak di dalam kecemasan, tetapi kita tetap di dalam ketenangan, di dalam ketetapan hati. Mari, jemaat yang dikasihi Tuhan, ingatlah akan berkat yang diberikan Tuhan kepada kita. Dalam invokasio tadi dikatakan, "Kiranya Tuhan yang menjadikan langit dan bumi memberkati engkau dari Sion." Sion yang pertama yang dimaksud di sini tentu di Yerusalem. Tetapi Sion bagi kita sekarang adalah dari sorga mulia. Tuhan memberkati kita. Tuhan memberkati kita di dalam semua rancangan-rancangan kita, semua hidup dan kehidupan kita, pekerjaan-pekerjaan kita di sepanjang tahun ini. Dan kembali kita harus mengingat, seperti dalam bacaan kita yang pertama, yaitu Galatia 4 ayat 1 sampai ayat yang ke-7. Intinya bahwa kita tidak lagi di dalam perhambaan. Saya dan Bapak Ibu tidak lagi di dalam hidup perhambaan. Kita semua telah menjadi anak-anak Tuhan. Ya, saya dan Bapak Ibu menjadi anak-anak kekasih daripada Tuhan kita, Yesus Kristus. Itulah status kita, kita yang beriman kepada Tuhan Yesus. Status orang Kristen, dia bukan lagi budak, dia bukan lagi hamba, tetapi dia adalah anak-anak Tuhan. Dan sebagai anak-anak Tuhan, kita adalah ahli warisnya. Dan salah satu yang akan diwariskan Tuhan kepada kita yaitu berkatnya. Dan yang lain yaitu hidup kekal. Itu yang menjadi bagian anak sang ahli waris, yaitu saya dan Bapak Ibu sekalian. Karena itu yakinlah, percaya, dan imani bahwa kita adalah anak-anak Allah, anak-anak yang kekasih dari Allah kita yang Maha Kuasa, yang Maha Mulia. Ya, inilah kita sebagai anak-anak Tuhan. Di dalam kehidupan keluarga saja, kalau kita anak daripada orang tua kita, maka apa yang menjadi milik orang tua, itu akan diberikan ketika si anak menjadi akil balig. Ketika si anak menjadi dewasa, pada waktunya, semua milik orang tua akan diberikan kepada sang anaknya. Apalagi anaknya yang kekasih. Ya. Demikian kita dengan Bapa Sorgawi kita. Dia mewariskan berkatnya bagi kita untuk hidup sekarang dan nanti, untuk hidup kini dan nanti, hidup sekarang dan yang akan datang. Itulah janji berkat Tuhan kepada kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tema kita di dalam kebaktian tahun baru ini, yaitu Tuhan Ulu Pasu-pasu. Tuhan adalah sumber berkat. Ya, Tuhan adalah sumber berkat. Berkat yang sudah ada pada kita itu berasal dari Tuhan. Dan berkat yang sedang dipersiapkan itu juga berasal dari Tuhan. Berkat itu sudah kita terima, sedang kita terima, dan akan kita terima di tahun yang baru ini. Namun demikian, melalui firman Tuhan pada hari ini diingatkan kepada kita, agar kita tidak hanya melihat berkat itu, kita tidak hanya mengharapkan, mendambakan berkat itu, dan lupa kepada sang sumber berkat, sang pemilik berkat, yaitu Allah di dalam Yesus Kristus, Tuhan kita. Sering sekali, sering sekali kita terjebak mengharapkan, mendambakan berkat. Mana berkatnya? Mana berkatnya? Mana berkatnya? Bahkan ada orang ribut untuk mendapatkan berkat, berkat, terutama berkat jasmani. Tidak lagi melihat kepada sang sumber berkat, ulu pasu-pasu e. Ya, kita diingatkan pada ibadah tahun baru ini. Tuhan ulu pasu-pasu. Dialah sumber berkat itu. Kesehatan, sukacita, damai sejahtera, kesuksesan, rejeki, harta, umur panjang, itu semua berkat-berkat Tuhan yang mau diberikannya kepada kita. Berkat jasmani dan rohani diberikan Tuhan. Itu yang dijanjikan Tuhan kepada kita. Mari, jemaat yang dikasihi Tuhan, biarlah kita sampai kepada sang sumber berkat. Ya. Jangan hanya sampai kepada berkat tadi, tapi tidak sampai kepada sang sumber berkat, yaitu Allah di dalam Yesus Kristus. Kalau hanya berkat saja, bisa terjadi habis berkat, maka kita kembali menjadi takut. Kita menjadi sengsara. Kita menjadi mengalami yang tidak baik dalam kehidupan kita. Kita tidak lagi sukacita. Kenapa? Karena hanya melihat berkatnya. Ya, seperti sungai yang mengalir. Kalau di masa kemarau, kalau kemaraunya panjang, sungai itu bisa kering. Itu bisa kering. Di Jepang, itu kalau pada musim kemarau, itu sungai-sungai pada umumnya semua kering, kering kerontang. Lanai lit si tading, kerah kal. Baru pada masa musim hujan, baru sungai itu kembali ada airnya. Ini bisa terjadi dalam kehidupan kita. Ketika kita tidak bersama Tuhan, berkat tadi tidak ada pada kita, maka kehidupan kita kering, kering karena kita tidak sampai kepada ulu pasu-pasu e. Tapi kalau kita sampai kepada Sang Sumber Berkat, tidak mengenal musim, tidak mengenal waktu, akan terus mengalir berkatnya. Berkatnya tidak hanya soal yang kelihatan, yang jasmani saja. Tapi kita bisa melihat berkat-berkat Tuhan itu tidak pernah putus, tidak pernah berhenti di dalam kehidupan kita. Itulah kalau kita sudah sampai kepada sumber berkat, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Karena itu mari kita jaga. Jagalah relasi yang indah, relasi yang mesra, relasi yang intim dengan Tuhan Yesus. Dengan pasangan kita saja kita perlu menjaga relasi yang intim. Apalagi terhadap Tuhan Yesus, terhadap Allah sumber berkat itu. Maka dengannya kita tidak akan pernah kehilangan berkat. Kita tidak akan pernah kekurangan berkat. Kita mampu terus bersyukur di dalam kehidupan kita. Karena berkat itu mengalir terus, mengalir, mengalir, dan mengalir terus ke dalam kehidupan kita. E maka payo kal nina i bas Kitab Ende-endenta 433, 434. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si engkawali. Ya, pasu-pasu Tuhan e tetap sigejapken i bas tahun enda pe, i bas tahun si mbaru e pe, adi kita lit i bas Tuhan ulu pasu-pasu e. Jenari, adi kita enggo ipasu-pasu, ola ngadi bas kita, mari sisalurken berkat e, jadilah menjadi saluran berkat. Gelah arah si enda me, pasu-pasu Tuhan ndai tetap reh malerna ku bas kegeluhenta. Selamat tahun baru, berkatnya juga baru kalau kita ada di dalam Tuhan, sumber berkat itu. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Enggo ialoken kami kataNdu si badia, Bapa. I bas kebaktin si pemena tahun si mbaru 2021 enda. Mari Bapa, mantapken komitmen kami, iman kami, gelah tetap kami ersada ras Tuhan e me ulu pasu-pasu e. Ersada kami ras Tuhan, arah si enda tetap maler pasu-pasuNdu, segedang-gedang kegeluhen kami i bas tahun si mbaru enda pe. I bas gelar Tuhan Jesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Bas pengakun kiniteken tah banci si ndai saja kari kopindu? Bas, enggo banci bikin? Jadi, kalena? Oh, kain. Oh, jadi. Jadi ulang aja ya. Baik, baik. Oke. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si tubuh arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Seh paksana kita nehken pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta e me, "Itehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulindu, ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." 2 Korinti 8 ayat 9. I herta ngendasken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden 343 bait si pemena, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, ras paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Ertoto kita kerna persembahen ras syafatta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, alu meriah ukur kami, enggo ipepulung kami persembahen kami man Tuhan. Iendesken kami man baNdu, Bapa, sebagai persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken ras pasu-pasuNdu, Bapa, guna kiniulin pelayanenNdu arah gerejaNdu, guna pebelangken kinirajanNdu Berita Si Meriah i bas doni enda. Bapa, ertoto kami mengangkatken syafat kami man baNdu. Bujur Bapa, Enggo taruhkenNdu kami ku bas wari pertama tahun si mbaru 2021 enda. Meriah malem ate kami, i bas kami enggo mentasi tahun si male. Bapa, mindo kami, Tuhan, Kam tetap arah lebe kami. Kam menuntun kami, Kam memimpin kami. I bas kerina rancangen kami, i bas kerina rencana-rencana kami, i bas kerina pendahin aktivitas kami. Gelah i bas tahun si mbaru enda pe, tetap kami ersada ras Kam, Bapa. Kam ulu pasu-pasui. Tek kami, adi kami ersada ras Kam, Kam i bas kami. Pasu-pasuNdu berekenNdu man kami. Kai si perlu isediakenNdu, iberekenNdu kap man kami, Bapa. La kami perlu aru ate, sangsi, mbiar i bas kegeluhen kami. Pasti temanindu kami, pasti jaga kawalindu kami, ras pasti kap berekenNdu keterkelinen man kami. Bapa, ajari kami, pengasup kami bas kerina keterbatasen kami, i bas kerina kelemahen kami, gelah tetap kami ergiah-giah semangat kami ngikutken Tuhan, njemak tan Tuhan alu nteguh, i bas ndalani wari-wari kami, wari lepas wari, minggu ku minggu, bage pe bulan ku bulan, seh maka i bas gedang-gedang tahun si mbaru enda, i bas e idah kami tetap tuntunan Tuhan, kemulianNdu e, jenari keselamaten iberekenNdu man kami. Pasu-pasu kami secara pribadi, pasu-pasu kami jabu lepas jabu, pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenNdu. Mulai bas serayanNdu nari, seh ku bas kerina ngawan ni perpulungen ras anak-anak kami si kitik pe. BerekenNdu kejuah-juahen, bahan maka kami tetap kerina Bapa megegeh i bas kiniteken, i bas pengarapen, ras i bas kekelengen kami man Tuhan. Bapa, jenari i bas kami menghadapi tantangen kegeluhen kami i bas tahun si mbaru enda, baik tantangen si enggo teridah, si enggo lit, e mekapken COVID-19, ras kerina dampakna, bage pe mungkin lit denga tantangen-tantangen si deban, si langa ieteh kami, Bapa. Tapi man baNdu tangkas kerina, ras kerina lit kap i bas kuasa Tuhan, lit i bas kendali Tuhan. Mari, Bapa, bereken gegeh kuasa Kesah Si Badia man kami, ihadapi kami kerina alu kiniteken, alu pengarapen kami, ras i bas e yakin kami, kemenangan menjadi milik kami, anak-anak Tuhan. Ersada kami kerina, siajar-ajaren kami, sikeleng-kelengen kami, saling topang kami sada ras si debanna, i bas gerejaNdu, i bas runggun kami. Sampati pe bangsa ras negara kami, Tuhan. Pemimpin-pemimpin kami pe, tetap berekenNdu kengasupen, roh hikmat, i bas mbabai bangsa ras negara kami. Bagendam dage toto kami, Tuhan. Alemi kami bas kekurangen kami, sebab Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat perpulungen ipindo kami tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata, silakoken secara responsoria. Ngidah uga belinna lias ate Dibata, si nemani ras nampati kita i bas kegeluhenta sedekah enda, i bas tahun si mbaru enda, Nggit nge kita alu tutus erpenalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man baNdu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kita ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kita gelah maba kiniulin ku sekelewetta. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitap Ende-enden nomor 309 bait 1 ras 2. Pengasup kami, o Tuhan. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedanNdu banci idalanken, emkap tenang kami bas kegeluhen, kataNdu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, man min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kam perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatiNdu kami lako naluken dosa si man sirangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, la dat kami kemenangen. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Bagi niajari Jesus Kristus, pertoton Tuhan, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Meriah ukurta, enggo banci kita bengket ku tahun si mbaru enda arah pengarak-ngarak ras perkuah ate Dibata. E makana Ope denga situtup kebaktinta enda, mari ras kita ertoto ras masuki saat teduh. Ertoto kita. Bapa si ringan i bas Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, sebab enggo arak-arakNdu kebaktin kami i bas wari enda, tahun si mbaru enda. Meriah kal ukur kami, Tuhan, sebab Tuhan enggo naruhken kami alu mejuah-juah. Pasu-pasu pandita si enggo nehken kataNdu i bas wari enda, bage pe pasu-pasu pertua kami si jadi liturgos i bas wari enda. Kam si masu-masu kerina kegeluhenna ras pelayanenna i bas wari-wari si reh enda. Bage pe Tuhan si masu-masu kerina si muat bagin i bas kebaktin wari enda, emkap liturgos, song leader, organis, tim multimedia, juru kamera, kerina si muat bagin, o Bapa. Pasu-pasuNdu, dingen tuahiNdu kerina, gelah banci mereken kemuliaan man Tuhan saja. Bagenda pertoton kami, o Bapa, Kam si ngarak-ngarak kegeluhen kami i bas wari si reh enda, i bas tahun si mbaru enda. I bas Kristus Yesus ngataken bujur kami. Amin.